Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma zidna ilma. Ayatuhat talibat rahimani wa rahimakunallah jami'an. Fi hadzal liqa' sanata'allam al-khabar. Pada pertemuan kali ini kita akan mempelajari al-khabar dari kitab Mulakhas Qawaidul Lughatil Arabiyyah. Al-khabar huwa ma yukmilu makna al-mubtada. Khabar adalah apa yang menyempurnakan arti dari sebuah mubtada, yaitu huwal juz'ul ladzi yantadhimu minhu ma'al mubtada jumlatan mufidatan. Dia bersama mubtada menyusun sebuah kalimat yang sempurna. Misalnya, al-mudarrisu hadirun. Guru itu hadir. Hadir di sini adalah khabarun marfu'un bid-dhammah. Khabar marfu' dengan dhammah karena dia mufrad. Al-'ainani mubsiratani. Kedua mata itu melihat. Mubsiratani khabarun marfu'un bil alif li'annahu musannan. Khabar marfu' dengan alif karena dia musanna. Al-fallahuna mujidduna. Para petani itu mereka bersungguh-sungguh. Mujidduna di sini khabarun marfu'un bil wawi li'annahu jam'un mudzakkarin salimun. Khabar dirofa dengan wawu karena dia jamak mudzakkar salim. Al-muhandisatu mahiratun. Al-muhandisatu mahiratun artinya para insinyur itu, insinyur perempuan-perempuan itu atau arsitek, mereka adalah orang-orang yang mahir, orang-orang yang ahli. Mahiratun khabarun marfu'un bid-dhammah li'annahu jam'u muannatsin salimun. Dia khabar yang dirofakkan dengan dhammah karena dia jamak muannas salim. Nah, yang kedua, al-khabaru yutabiqul mubtada'a fil adadi wa fil naw'i. Khabar itu sesuai dengan mubtada pada adad bilangan. Kalau mufrad ya mufrad, musanna khabar ya musanna, jamak ikut jamak. Dan nau pada jenisnya. Kalau mudzakkar ya mudzakkar, muannas ya muannas. Ini adalah asalnya. Misalnya, al-mudarrisu hadirun. Guru itu hadir. Al-mudarrisani hadirani. Kedua guru lagi itu hadir. Al-mudarrisuna hadiruna. Para guru itu hadir. Kalau perempuan, al-mudarrisatu hadiratun. Guru perempuan itu hadir. Al-mudarrisatani hadirani. Dua guru perempuan itu hadir. Al-mudarrisatu hadiratun. Para guru perempuan itu hadir. Itu asalnya. Wa idza kana al-mubtada'u jam'an li ghairi akil, tapi apabila mubtada'nya itu jamak enggak berakal, seperti al-manazil, jamaknya dari manzil, rumah-rumah. Al-jibal, jamak dari kata jabalun, gunung-gunung. Jaza ayyakuna al-khabaru mufradan muannatsan. Yang model seperti ini, ya, maka khabar itu boleh mufrad muannas atau jam'an muannasan atau jamak muannas. Caranya apa? Kalau mubtada'nya jamak tidak berakal. Contohnya gini, al-jibalu 'aliyatun. Gunung-gunung itu tinggi, atau al-jibalu 'aliyatun. Gunung-gunung itu tinggi-tinggi. Maka ini boleh. Kenapa? Karena mubtada'nya tidak berakal. Tidak berakal kebanyakan adalah
jamak taksir. Nah, kita masuk yang ketiga. Al-khabaru salasatu anwa'in. Khabar itu ada 3 macam. Apa saja? Ismun zahirun, isim zahir. Ya, baik itu mufrad, mu'rab atau mabni. Ya, isim mu'rab itu ada yang jamid, ada yang mustaq. Jamid itu tidak diambil dari selainnya. Asadun, singa ya singa. Nahrun, sungai ya sungai. Husnun, apa husnun? Ranting ya ranting. Tufah, apel ya apel. Mustaq itu diambil dari selainnya seperti hadirun, mubsirun, mahirun, syuja'un. Mustaq itu diambil dari selainnya hadirun, orang yang hadir. Itu dari kata hadara, telah hadir. Atau dari kata kehadiran. Mubsirun, melihat, dari kata absara yubsiru, ya. Mahirun, canggih, ahli. Syuja'un, berani, dan seterusnya. Wa qad yaqa'ul khabaru isma jinsin. Terkadang juga khabar itu dari isim jenis. Misalnya anta asadun. Kamu ini adalah singa. Maksudnya syuja'un, pemberani. Itu isim mu'rab. Adapun isim mabni yang tidak berubah-ubah itu dhamirun. Dhamir kata ganti. Au ismu isyaratin atau isim isyarah. Au ismun mausulun atau isim mausul. Misalnya isim isyarah hadza atau kalau jamak ulaika. Ulaika humul muflihun. Mereka ini adalah orang-orang yang muflih, beruntung. Ulaika di sini sebagai mubtada. Atau kita bahas yang khobarnya sebuah isim mabni. Misalnya hum, yang sini kalau ini dijadikan sebagai khobar. Atau alladzina, ulaika alladzina ishtarau. Alladzina sini adalah isim mausul sebagai khobarnya, mabni. Nah, bisa berupa juga yang kedua adalah isyibhul jumlah. Khobar berupa syibhul jumlah. Jar wa majrur, contohnya al-amilu fil masna. Pegawai itu di pabrik. Fil masna sini jar wa majrurun khobarul mubtada. Yang kedua dzaraf al-hadiqatu amamal manzil. Taman itu di depan rumah. Amamal manzil sini syibhul jumlah min dzarfin wa mudhafin ilaihi khabarul mubtada. Syibhul jumlah dari dzaraf dan mudhaf sebagai khabar mubtada. Naam. Wa qad yathuru ta'asa'ulu, dan terkadang muncul atau timbul pertanyaan. Kaifa anna kalimata amama, bagaimana kata-kata amama wallati taqau khabaran, yang dia sebagai khabar, takunu mansubatan bil fathati, dan dia itu mansub dengan fathah. Fihinin annal asla fil khabar ayyakuna marfu'an, yang mana asalnya khabar itu adalah marfu'. Kenapa ini kok mansub? Maka jawabannya adalah annal khabara yakunu marfu'an idza kana isma jinsin au isman mushtaqqan. Khabar itu marfu' kalau berupa isim jenis seperti anta sadun tadi, atau isim mushtaq. Amma dzaraf amama fa huwa mansubun bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu mustaqirrun. Adapun dzaraf amama, maka dia itu mansub dengan fi'il yang dibuang, takdirnya mustaqirrun atau yastaqirru. Ya, jadi bukan amama asalnya, itu adalah khobarnya mustaqirrun atau yastaqirru. Ini yang kedua. Bentuk khobar yang ketiga adalah jumlah. Nah, jumlah ini baik jumlatun ismiyatun atau jumlatun fi'liyatun. Jumlah ismiyah adalah sebuah kata atau kalimat
yang diawali dengan isim. Contohnya, an-najahu asasuhul amalu. Kesuksesan ini pokoknya atau pondasinya adalah amal. At-tilmidu abuhu maridun. Murid itu bapaknya adalah sakit. Asasul amal sama abuhu maridun itu jumlatun ismiyatun fi mahali raf'in khobarun. Dia adalah jumlah ismiyah fi mahali raf'in sebagai khobar. Tidak boleh kita katakan marfu karena dia adalah jumlah, ya. Kita katakan fi mahali raf'in sebagai khobar. Atau jumlatun fi'liyatun, jumlah fi'liyah. Ya, kalimat yang diawali dengan fi'il. Asy-syamsu asyraqat, Muhammadun dhahaba. Asyraqat di sini fi'il madhi. Mabni ala sukun. Fa'ilnya mana? Dhamirun mustatirun taqdiruhu hiya, kembali ke asy-syams. Nah, jumlah fi'liyah yaitu asyraqa, fi'il dan fa'ilnya adalah fi mahalli raf'in, khobarnya asy-syams. Sama dengan Muhammadun dhahaba. Muhammadun mubtada, dhahaba itu adalah fi'il madhi, mabni di atas fathah karena tidak bersambung dengan apapun. Dan fa'ilnya itu dhamir mustatir, takdiruhu huwa, kembali ke Muhammad. Dan fi'il fa'il dhahaba itu fi mahalli raf'in, khobarnya Muhammad. Ya. Kemudian mahiyat jumlatul lati laha mahallun minal i'rab. Apa itu jumlah yang memiliki i'rab? Yaitu khobar. Kalau ada jumlah sebagai khobar maka ada i'rabnya fi mahalli raf'in. Maf'ulun bi, kalau ada jumlah sebagai maf'ul bi maka nanti i'rabnya fi mahalli nasbin. Hal, ya, jumlah sebagai hal itu nanti i'rabnya fi mahalli nasbin. Na'at, jawab syarat, dan seterusnya. Nah, masuk pada poin yang ke-4. La yushtaratu an ya'tiyal khabaru mubasharatan ba'dal mubtada. Tidak disyaratkan khabar itu jatuh langsung setelah mubtada. Bal qad yafsiluhuma fasilun aw aktsaru. Bahkan terkadang dipisahkan satu pemisah atau lebih. Wa yustadallu dhaiman 'alal khabar. Dan dia ditunjukkan senantiasa di atas khabar. Misalnya gini, al-islahu zira'i mufidun. Perbaikan dalam panen itu adalah berfaedah. Al-islah di sini mubtada, az-zira'i na'at. Mana khabarnya? Mufidun itu khabar. Jadi khabar sama mubtada dipisah dengan sebuah sifat atau na'at. Contoh yang lain, sautul bulbuli jamilun. Ya, sautul bulbuli jamilun. Di sini saut mubtada, al-bulbuli mudhafun ilaih, jamilun khabar. Mubtada khabar dipisahkan dengan mudhafun ilaih. Muhammadun fil fasli ma ikhwanihi jalisuna. Muhammadun di dalam kelas bersama saudara-saudaranya, mereka duduk. Di sini Muhammadun mubtada dipisah dengan fil fasli ma ikhwani jalisuna khabar. Nah, kita masuk yang kelima. Yajuzu taqdimul khabar 'alal mubtada'i. Boleh khabar itu mendahului mubtada. Asalnya kan mubtada depan. Kata ibtida, ibtada yabtadi'u. Namun terkadang boleh khabar itu mendahului mubtada. Kapan? Pertama, idza urida i'ta'u sadarati limanal khabar. Apabila diinginkan penekanan makna khabar, arti khabar ditekan. Misalnya mamnu'un at-tadkhinu, dilarang merokok. Kalau merokok dilarang itu kurang penekanan, tapi kalau dilarang merokok, nah di sini ada penekanan. Mamnu di sini khabar muqaddam marfu dengan dhammah. Yang kedua, idza sabaqal mubtada'a wal khabara harfu nafyin aw istifhamin
wa kana al-khabaru wasfan. Apabila mendahului mubtada dan khabar itu sebuah huruf nafi atau huruf istifham dan khabarnya ini berupa sifat. Contohnya aqaimun anta. Ini huruf apa? Huruf istifham. Qaimun di sini khabar muqaddam marfu dengan dhammah. Sedangkan anta sebagai mubtada muakhar. Kenapa qaimun bisa menjadi khabar? Ya. Kenapa mendahului juga? Dia khabar karena dia adalah sebuah isim sifat, kemudian jatuh setelah isim setelah huruf istifham, ya. Maka di sini dia khabar yang mendahului mubtada. Yang model 3, idza kana al-khabaru shibhal jumlati wal mubtada'u ma'rifatan. Apabila khabarnya syibhul jumlah dan mubtadanya ma'rifat, ya, maka ini hukumnya boleh. Tapi kalau nanti mubtadanya nakirah hukumnya wajib. Contohnya fit ta'anni as-salamatu. Di dalam kehati-hatian itu adalah keselamatan. Ya, atau amamal masjidi al-ustadzu. Di depan masjid itu adalah ustadz. Amamal masjid sebagai khobar, fita'ani sebagai khobar yang didahulukan daripada mubtada'nya. Naam. Kemudian yang keenam, yajibu taqdimul khabari 'alal mubtada'. Nah, ini kapan khabar itu wajib mendahului mubtada'? Yang pertama, idza kana al-khabaru syibhal jumlati wal mubtada'u nakiratan. Apabila khabarnya syibhul jumlah, mubtada'nya nakirah, ghairu mausufin wala mudhafin ila nakirah. Syaratnya yang bukan mausuf, bukan disifati, dan juga bukan mudhaf kepada nakirah. Kalau dia disifati, maka hukumnya itu boleh-boleh saja. Tapi kalau dia tidak disifati dan tidak mudhaf, maka hukumnya wajib khabar mendahului mubtada'. Contohnya, fi baitina rajulun. Fi baitina di sini khabar, rajulun mubtada'. Tidak boleh dirubah rajulun fi baitina. Karena tidak boleh mubtada' nakirah kecuali dengan syarat. Di rumah kami ada seorang laki-laki. Indi dinaron, aku memiliki 1 dinar. Indi di sini adalah sebagai khabar yang wajib mendahului mubtada' dinar. Amamal masjidi ustadun, di depan masjid itu adalah ustad. Maka di sini khabarnya syibhul jumlah, baik itu jar majrur atau dzarf majrur, dan mubtada'nya nakirah, maka hukumnya wajib mendahulukan khabar. Yang kedua, idza kana al-khabaru isma istifhamin. Kalau khabarnya berupa isim istifham, isim bukan huruf ya, ini isim. Matal ikhtibaru, kapan ujian itu? Mata di sini adalah sebagai khabar mendahului mubtada', hukumnya wajib karena dia berupa isim istifham, kata tanya. Al-ikhtibar ini di sini sebagai mubtada' muakhar. Kaifa haluka atau kaifa haluki. Kaifa di sini apa? Isim juga sebagai khabar, namanya isim. Kalau mabni maka i'rabnya nanti fi mahalli raf'in, ya. Bintu man anta. Nah, bintu man anta ini kurang pas contohnya ya. Artinya langsung berupa isim istifham, sedangkan itu bintu. Nah, wallahu a'lam. Kemudian yang ketiga, idza tasala al-mubtada'u bi dhamirin ya'udu ala ba'dil khabar. Kalau mubtada'nya itu ada dhamir yang kembali ke khabar, maka khabar wajib mendahului mubtada'. Contohnya, lissalamati, pada keselamatan, tabta'uhu, itu ada kembaliannya, ada pengikutnya. Fiddari sahibuha, di dalam rumah itu ada penghuninya. Kalimat fiddari, kalimat lissalam
di sini adalah fi mahalli raf'in khabarun muqaddamun. Wajib ini khabar didahulukan, ya. Di dalam surat Muhammad ayat 24, am ala qulubin aqfaluha. Ala qulubin ini sebagai khabar mendahului mubtada aqfaluha. Naam. Yang keempat, an yakunal khabaru mahsuran fil mubtada. Bahasanya khabarnya itu mahsur atau mahsur, dibatasi pada mubtada. Contohnya, ma khaliqun illallah. Tidak ada pencipta kecuali Allah. Nah, di sini khaliqun sebagai khabar yang mendahului mubtada. Falau qadimal mubtada, falau quddimal atau quddamal mubtada, kalau mubtada didahulukan, fasadal makna, maka artinya rusak. Li'annahu yaqtadi an la sifatan lillahi illal khalq, akan merusak sifat tentang Allah, itu sifatnya hanya khaliq. Allahu ma Allah illa khaliq, nanti Allah cuma pencipta, padahal Allah itu pencipta, pemelihara, pemberi rezeki dan seterusnya. Nah, dan kita masuk pada poin yang ketujuh. Qad yata'addadul khabaru. Khabar itu boleh ta'addud, boleh berbilang. Contohnya, ar-rummanu hulun hamidun. Delima itu manis asam. Asam manisnya. Hulun khabar awal, marfu dengan dhammah. Hamidun khabar kedua, marfu juga dengan dhammah. Contoh yang lain, an-nilu sakhiyun wafiyun fayyadun bil khairi. Sungai Nil itu tenang, penuh, melimpah dengan kebaikan. Sakhiyun khabar yang pertama, wafiyun khabar yang kedua, fayyadun khabar yang ketiga. Semuanya ini marfu dengan dhammah. Maka boleh khabar itu ta'addud. Misalnya, at-talibu, murid itu zakiyun jamilun mujtahidun, boleh. Nah, dan poin yang terakhir, yang ke-8, yuhdaful khabaru fi ba'dil mawadi'. Khabar itu dibuang pada beberapa tempat. Yang pertama, idza kana al-mubtada'u ba'da laula. Kalau mubtada'nya setelah laula, maka khabarnya dibuang. Contohnya, laula tabibu ma syafiyal maridu. Kalau tidak ada dokter, yang sakit itu tidak disembuhkan. Tapi di sini kalimatnya bahaya ini, ya. Takdirnya laula tabibu maujudun. Kita ganti yang bagus. Laula dinu lahalakan nasu. Kalau tidak ada agama, maka manusia akan hancur. Yang benar, ya ini, pakai kalimat ini aja. Kemudian kita katakan, laula dinu maujudun, khabarnya dibuang. Jadi, laula dinu maujudun lahalakan nasu. Nah, yang kedua, idza kana al-mubtada'u sharihan fil qasam. Kalau mubtadanya itu jelas-jelas ada sumpahnya. La'amruka innal hayata kifahun. Ya, demi umurmu sesungguhnya kehidupan itu adalah perjuangan. Takdirnya la umruka qasami. Demi umurmu sumpahku sesungguhnya kehidupan adalah kifahun, perjuangan. Dan yang jim, idza utifa 'alal mubtada' biwawin tadullu 'alal musahabah. Kalau diatofkan pada mubtada' wawu yang menunjukkan kebersamaan, musahabah. Contohnya, kullu jundiyin wa silahuhu. Kullun di sini mubtada', khabarnya silahu bukan. Jundiyin bukan, jundiyin mudhofun ilaih. Maka di sini takdirnya kullu jundiyin wa silahuhu, khabarnya muqtarinani. Dan sungguh telah dibuang kata-kata muqtarinan. Setiap prajurit dan pedangnya mereka berdua itu bergandengan terus. Namanya prajurit membawa senjata. Nah, ada tambahan sedikit, yaitu selanjutnya ayyakun al-mubtada' masdaran au isma tafdhilin mudhafan ilal masdar.
apabila masdarnya mubtadanya itu masdar atau isim ta'dil yang mudhaf kepada masdar. Contohnya begini, ya. Ta'dibil ghulama musi'a, ay ta'dibil ghulamu hasilun inda isaatihi. Di sini kurang dipahami ya. Ya, nanti kalau di kelas kita jelaskan lebih rinci. Kemudian idza dalla alai dalil, kalau ada dalil yang menunjukkan bahwasanya itu khabarnya harus dibuang, maka tidak masalah. Ya. Kharajtu faidal asadu. Di situ faidal asadu hadirun. Asadu gitu ada. Mubtada, khabarnya dibuang. Ada asadu hadirun. Nah, atau contohnya jawaban Zuhairun. Ya, ini apa Zuhairun? Nah, ini Zuhairun mubtada, itu man mujtahidun, jawabnya Zuhairun. Siapa yang sungguh-sungguh Zuhair? Zuhair itu mubtada, mana kabarnya mahdhuf, takdirnya mujtahidun gitu. Ya. Ayyakuna ba'da wawin muta'ayyin an takuna bi makna ma tadi sudah, yaitu makna musahabah kullu mri'in wa man fa'ala ayyu kullu amrin wa fi'luhu muqtarinan. Nah, demikian yang bisa kita sampaikan dari pertemuan kali ini. Kita ucapkan alhamdulillah tammat walillahil hamd, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.